Athrú aeráide san hAlpa. Podchraoladh le Torlach mac an mí. Díomh, is seo Torlach mac an mí caintliv. Gunnaí móra sneachta, nó canúns da naimh, mar a dogtar orthús a Rómainise. Feici tú a ngacháid de sléite iad ina bhfuil torlasáireacht gíomhairí ar siúlán. Déanann siad sneachta as uisce agus caitheann siad amach ar an dalmhae. Úsáideann siad an tuamhás uisce ní mór rá. Ach mar a chiad, ní bheadh mór an sciála ar fáil ins na hAlpa inis. Sneachta saorga. Na héanacht ditan sneachta ón spéir, ach ní hitan róhan de locht scí, agus ní féidir bra ó cheachtain go seachtain. Tá Athrú na hAeráide ar siúls na hAlpa mar a ngacháid eile. Feictar sin ar an gcéaddul sios ó leabhar na naoirthróhanna. Tá cuilte na naoirthróhanna is mó agus is cáiliúla ar domhans na hAlpa. Tá siad a ghimeacht go máil. Tá grianghraif ann de na naoirthróhanna le céad bliain anois, agus tá an meas silir. Tá aearthrá amháin, soretta, an gcantún na Grisons chuir a gás. Bhfuil 700 méadar cailte aige de blianta beaga anois, agus tá siad titamas I chéile anois. Is ála go na naoirthróhanna ag mea ar fud na nAlpa anois. Is féidir leis na saolathe bheith ceappa go mbeidh deireadh leo ar fad a gceann 50 nó 100 bliain. Tar amháin atá leis seo ná go bhfuil corpáin ná aimsiú ins na naoirthróhanna iad ráite go fáil ach in aice inis. Torlasáir a chuaigh ar stré ar an sléibhe tríocha bliain ó shin, agus nach raibh tasc na tuairisc ó Midhe. Fermior a chuaigh amach ihe amháin 10 bliain ó shin, chun a chud ainmhithe a chuardach ar an sléibhe, agus ná tháinig ar a sléibhe. Feite na daoine seo mar a bhanis. Ní thógáin na heithrithe faoi deire má táta bhfuil cónaí an seo ar feadh roinnt blianta fiú. Ach na daoine a dás a níos in san taobh seo tíre is léardáibh na heithrithe ón angaráidir féin óg go dtí an látá aniuán. I leachs mar hampla, áitimhór sciála atá 1000 méadar os ceann na farraige. Hagachan sneachta anois go dtí an bailís sa ghiomhara trád á raibh. Inis, bíonn ar locht scí dul uhád suas ar an sléibhe go dtí go bhfaigheann siad sneachta. Ní bhíonn sneachta ann sa ghiomhara ach tar éis na nollag, thíos in san glann agus sa chathair. Ar an déobh eile, bíonn na saoirí damananta te inis. Beagnach mar a bhíonn san idáil. Thíos ins na glannta is minic an teocht a bheith ins na trochadaí. I gachar chóir an saoire seo, aimsíú níos mó ná 37 Celsius lá amháin. Tá lech na Rómainise buaithe faoi Athrú na hAeráide. Chomá le gachród eile atá ag bagart ar a deanga agus an óchas ins na hAlpa. Na dhéanann sé an dochardón an talmhaíocht go dtí seo. Cé go mbíonn aimseir eisteach ann go minic a chuireann as don na fermióirí. Mar hampla, bíonn níos mó maidhme na sneachta agus maidhme na talún inis, ná mar a bhí riamh, agus bíonn teaspacht agus trimacht ann sa saoire. Ach is léir go ndéanfaidh Athrú na hAeráide dochard an torlasáireacht ach go háirithe. Nuair a deireann tú torlasáireacht I nimiste na Rómainise, tá tú ag caint faoi thorlasáireacht an ghiomhairí, sé sin, sciáil. Líonann na torlasáirí na tithe ósta. Tá an tithe sire acu ann freisin. Bhíonn torlasáireacht áirithe ann sa saoire, ach in an irid sin airgid ag baint le. Tá ar a géirí macharí galfa chrothú,
ach níl tar ó chínte an bhfuilthaigh an galbh turasóirí achtracha nar tháinig riamh ribhe sa saoire. Má thagann deireadh leis an sciáil, beidh deireadh leis an turasóireacht. Iráin searbh godóir é go raibh lucht na Rómainise buartha faoi cheach na turasóireachta céad bliain ó shin. Chuireadh sé as don Muintir deirtí, bheadh an teanga i mhuil, agus nuair a tógó teach ósta ar an bhaile bhí deireadh leis an seansaol mar ea. Inniu, dá méoch deireadh leis an turasóireacht, hitach an táin as eacnamaíocht an régiún, os rud é nach bhfuil go leor airgid le déanamh ón bheirmeoireacht amháin is. Má tharlaíonn sin, ní bheidh an ná donna daoine ach an imirce, go dtí na bailte móra. Beidh an tói bánaithe agus sa stócha go mbeidh deireadh leis an Rómainise féin. I láthair na huaire, tá déanamh níos mó cainteoirí Rómainise i Zúrich, ná mar atá in éon ballis na Grisons. An féidir na hAlpa a thabharú gan sneachta. Na daoine ag cuimhnú ar an sciáil mar spórt a chhlaachtítaí fadós an stair. Ach ní féidir bheith cinnte cad a aeráid amachchan seo don aeráid domhanda. Tá an dochar déanta, agus á dhéanamh ag an duine, ach gan is aige de fírinne cén chinúint atá an dó féin agus don chruinne ar fad. Tá sé har a bheith cinnte go bhfuil orna cinúna ag teacht. Beidir go bheith daoine atá óganis an tubaiste ina ré féin. Ach ní rudar be fiúntach á dhéanamh againn ina chuine. Tuige míad go maith go bhfuil méid ar bhealach ár masca. Ach ní bhíonn an gná duine san ára próbútha faoi, gan trácht America. Dahad bliain ó shin, bhí feachtas ar siúl ar fud an domhan an coscachar ar an gogad núicléach. Thig daoine go raibh deireadh le ré an duine dá méach a lehéad ann. Caitheann le hiigh muintir an domhan go bhfuil tubaiste cóthaíonn ag teacht. Nuair a eicim sé sneachta saorga ar na hAlpa, tuigim nach bhfuil an tubaiste i bhadóin inis. Bhí sé bhí éisteach le Athrú aeráide ins na hAlpa, Podchraoladh, le Torlach mac chun mí. Go dtí an teachtain se chóin mar sin. Slán.